Komunidade Bekusi kraik tenke sosa bee hodi uza ba nesesidade loroloron tanba la asesa bee moos husi BTL IP. Durante ne'e komunidade iha aldeia Bekusi kraik, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, tenke sosa bee husi kareta tanke hodi uza ba nesesidade loroloron, tanba la asesa bee moos husi empreza públika bee Timor-Leste. Antes ne'e komunidade iha área referida asesu bee moos husi BTL IP, maibé iha fulan hirak ba kotuk, kanu kanalizasaun ne'ebé BTL IP hakoi iha rai okos kuak, hodi difikulta komunidade atu asesu bee moos. Tanba ne'e komunidade sira ezije ba tékniku empreza públika bee Timor-Leste atu identifika hodi bele rezolve. Iha STM ne'ebá, ema hasai hela be mangeira boot ema hodi hariis, rega tun, rega sa'e. Agora ami iha ne'e de'it mak tun to'o sira ne'e bee laiha hotu kedas. Agora ne'e ami osan mak sosa kapás, labarik sira bá eskola hotu. Agora hariis bee iha ne'ebé? Bee laiha. Ami husu dehan bele, lalika demora liu semana rua, besik kona-ba semana rua liu ne'e. Haruka netik bee toma ami bá, ami presiza ne'e lai. Ami atu aluga bee, osan laiha. Demora hanesan ne'e ami halo nusá bee atu hariis ne'e, laiha, teen mós laiha ne'e nusá. Ne'ebé ami husu ba ita-boot sira, halo favór, labele kleur tenke bee ne'e, ami hein ne'e to'o ohin ka aban bee tenke mai ami ka. Hei, atu fó hariis labarik mós susar. Ami atu hemu mós ami bá sosa de'it bee hela mós. Ami uza ka bee. Tau netik bee toma ami, ami hemu ami muan se. Ubis buan barak tan. Labarik atu hemu de'it mós araska, atu hariis mós araska. Hatán ba preokupasaun ne'e, jestór no tékniku BTL IP tun direta hodi haree kanu kanalizasaun iha área referida hodi rezolve. Ita-nia maluk sira ne'e depois ba futuru tanba foin daudauk alargamentu estrada iha Rate Sorin ne'ebá, iha STM oin, sábadu liu, sábadu loraik ne'e agora daudauk halo hela ita-nia valeta foun, halo hela valeta foun, kanu sira be labadain sira ne'e ita tenke hamoos para udan monu rai karik labele estraga. Entaun foin daudauk halo ita-nia level altu sira hatete hela para agora daudauk halo hela servisu ne'e. Agora bee ne'e mak agora daudauk ita buka hela tanba husi ne'e bá to'o iha be Sipol Becora ne'e iha ninia distánsia hamutuk be 1300 metros. Ne'ebé ita fazedamente ita haree agora daudauk ita sei halo para bee ne'e bá lai ita-nia maluk sira, provizóriu ita sira hetan lai, depois ita sei ba futuru ita sei hatama fali ba kanu ida be, kanu be ne'e, besi be asbesto ne'e para ba futuru bele la'o di'ak, ita kontrola halo di'ak, para bee labele hanesan, saida, kanu sira be liga ba uma ne'e labele hanesan mós iha be labadain iha be valeta sira ne'e kuandu udan monu rai karik bee tama fali ba fakar fali ba komunidade sira ne'e. Ema agora daudauk ita haree hela para haree. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e parte empreza públika bee Timor-Leste instala ona perfíl tanke balun iha área ne'e, nune'e bele fasilita bee moos ba komunidade sira iha área ne'e, maibé seidauk enxe bee. Abraão Amaral, GMN.